Sus uyaziḍ-nni meskin. Ɣlay. Ɣlay a Murad, ɣlay. Mačči ɣlay, neffeɣ-d deg-s, neɣ ala, mačči. Ah ouais. Ayaziḍ-nni meskin nexdem deg-s, nekkni s Leqbayel, ẓriɣ. Ah, justement, tura imensi ass-agi, imensi n lɛid, après lɛid tameddit, yuẓaḍ akk, yuẓaḍ. Mačči d acu, problème uyaziḍ ɣur-neɣ, nekkni qrib ad déposin la plainte di l'ONU, génocide. Zlu ayaziḍ. Lferḥ d ayaziḍ, lqerḥ d ayaziḍ. Zlut neɣ aɣ-it-id-ihegga. Lmuhim d ayaziḍ, d ayaziḍ. C'est que yemzel dic. Ayaziḍ. Yella. Nekkni awal sin ayaziḍ. Ayaziḍ. D win i isehlen. Xas ɣlay, xas ɣlay d ayaziḍ. Ah, d'ailleurs, asmi yulin ciṭuḥ di ssuma, yeɛni, ufan iman-nsen. Anwa yuẓa? Tura d acetter, awi-d kan likwit. Tura iruḥ akk limu. Lɛeb, lɛeb, a Yamina. Nɛic ayaziḍ, zik, akken i s-yenna Sliman Ɛazem. Ufan ssebba setten, qqaren-as bezzaf i yettɛeggiḍ. Mecčawen sin yuẓaḍ, izla yiwen. Aya. Akid, yiwet n temdakelt-iw, tenna-k tefka-yi yiwet n temdakelt-iw ayaziḍ, tenna-k tout le temps ay yettsuɣu. Tenna-k zik ayaziḍ di lefjer kan i yettsuɣu, tenna-k tura tout le temps, tenna-k ula d iyuzaḍ beddlen. Awa, mačči d ẓid. Tenna-k ufiɣ-as ssebba di réveillon, nniɣ-as i wergaz-iw zlu-t. Ẓid acu yeḍran? Tineggura-agi sufan-aɣ-d, cfiɣ-as i yemma fell-as yeɛfu Rebbi, tesɛa yiwen uyaziḍ deg uxxam. Umbeɛd, si tmurt. Mi d-iṣubb ar tmurt, ar la ville, meskin, yella upuṭu-nni yecɛel ixetti. Upuṭu-nni zeɛma n berra, upuṭu-nni. Ad icɛel kan upuṭu ad yedden. Ad yexsi upuṭu ad yeṭṭes. Yettedden kul 20 dqiqa ad yedden, meskin. Netta ur iɛac, nekkni ur neṭṭis, dɣa nečča-t. Ah, akken, wallah. Nezla-t lweɛda. Yeɛreq-as wass d yiḍ. Yeɛreq-as sud de l'est. Sud de l'est.